Hallelujah. Tha tukmi kan Pathian min thangṭha ko seh. Hello, hello. Bawipa zaangfahnak thawngin vawleicung ah kan hman bal lomi ni ceu dawh kan hman ti lo dingmi ni nihin kan nunnak zong hi kan rak hman bal lomi nunnak si kan hman ti lo dingmi nunnak zong a si. Nihin hi vawleicung a biapi bik. Nihin hmanh ah hin atu hi a biapi bik. Cucaah cun atu a simi caan i Bawipa lawmhter hi a biapi bik. Atu a simi caan i Bawipa a lawmhtermi si hi a biapi bik. Vawleicung ah hin minung tampi nih Pathian lawmhter hi a har tuk ah an ruah. Asinain vawleicung ah hin a lawmhter a fawi bikmi hi dawtnak, zaangfahnak, velngeihnak in a khatmi kan Pathian a si. A si kho lomi tu cu minung hawi lawmhtertu hi a si kho lomi thil si. Minung tampi nih cun minung hawi lawmhter hi a fawi an ruah. It is impossible to please your fellow human beings. It is the easiest to please God. Pathian lawmhter hi a fawi bikmi a si. Asinain Pathian cu thlarau a si caah thlarau mit a var lomi ca le thlarau hna a dei lomi nih cun Pathian lawmhter khawh a si fawn lo. Zei ruangah dah minung lawmhter fawi ti an ruah ti si ahcun titsa mit in an zoh ca le an theihmi kha titsa hna in an hngaih caah Bawipa aw an thei kho lo. Aw theih lomi cu a nawl zulh khawh si lo. Aw theih lomi cu a nawl zulh khawh si lo. Cun aw ngaih lomi cu a aw theih khawh a si lo. Sihmanhsehlaw a lungton i timh lomi cu a aw theih khawh a si fawn lo. A lungton i timh lo hnu ahcun a aw theih kha it is impossible unless you want to please him. It is impossible to hear the voice of God unless you determine to please him. Nangmah nih Pathian lungton dingah bia na khiah lo a si ahcun, Pathian lawmhter dingah bia na khiah lo a si ahcun, Pathian aw na ngai bal lai lo i Pathian aw na ngaih lo ahcun zeitluk i bia an ruah zongah na thei kho lai lo. Pathian nih hin kan sinah bia a chim zungzal. At all times. Every moment in your life, God is speaking to you. Constantly, days and night. Every moment of your life, God is speaking to you. But you don't hear him. Because you are spiritually blinded. Thlarau in a mit a cawmi le thlarau in a hna a chetmi nih cun Pathian hmuh khawh si lo i Pathian aw theih khawh si lo. Cucaah an tonmi thil vialte kha a sullam an hngal lo. A sullam an hngal lo. Cucaah an tonmi thil vialte kha Bawipa sin a ra ti an pemh lo caah minung hawi kha an mawhchiat hna i an tonmi thil kha an mawhchiat. I an thin a hang i teirul an cham. Teirul chamnak vialte hi blinded mind, blinded spirit, blinded eyes, spiritual eyes. Thlarau mit zawtnak le thlarau na chehnak le thlarau lung khonnak in a rami lawngte si teirul chamnak hi. Thinhunnak vialte hna zong hi. Pathian aw theih lonak le Pathian hmuh khawh lonak rami si. Thil kan tonmi thil vialte a kan vuivaitertu vialte hi thlarau mitcawtnak rami si. Thlarau hnachehnak rami si. Vawlei cungah zaangfak cem a si ṭungmi cu thlarau a simi Pathian a bia ko nain a biakmi pa aw thei bal lomi vawlei cungah mi zaangfak bik an si. Meaningless. Pathian cu a nung tiah a hmurka a chim ṭung i a thawtnak a tep lomi kha your life is so miserable. Ngaihchia ngai ngai nan si. Pathian a bia zungzal i a aw thei bal lomi kha mi zaangfak taktak cu nan si. Pathian ruahnak a hal lomi nih Bawipa an thei kho lo. Nawlngaih kan timi cu Bawipa ruahnak hal a si. What do you want me to do? Bawipa ruahnak na hal maw? Biaknak minung le pennak fale kan i dannak um. Biaknak minung timi cu zumtu kha an si i pennak fale kan timi cu Pathian fale kan si. Cu zong cu thuk deuh in rak ruah pek dingah Jesuh kan sawm hna. Kannih cu kan theihmi hi Thiang Thlarau sawm bu tein ruat loin kanmah lei thinlung in kan rak ngeih cang caah kan hngalh lomi paoh kha zei kan rel lo. Hngalh lomi paoh hngalh duhnak lungput ngei loin hngalh lomi paoh a dohmi nun cu thlarau mitcawmi khan an si. Thlarau hnachetmi kan si. Thiang Thlarau hruaimi nan si lo. Bible hi a ningpin hngalh zongah na nun a si lai lo. Bible hi na cawnpiak thiam zongah na nun a si lai lo. Kannih Pathian fale cu Bible hi kan nun a si. Pathian bia hi kan nun a si. A chim kan thiam lo. A nun kan thiam. Kan challenge hna. Hi thawngṭha ngaimi vialte, online ngaimi zong si ko. Pathian bia a thei tung i a nunpi lomi cu an i phorhlaw. They judge people. Mi kha bia an ceih hna, an nun an tah hna. Sihmanhsehlaw Pathian bia a theimi kha a nunpimi cu toidornak an phan. Pathian bia hin a cawn a cawn in na nunpi lo ahcun naa phorhlaw tuk la, na chunglei kap in. Naa phorhlaw tuk la. Nangmah kha a thiam bik naa ruat lai, a hngal bik naa ruat lai i Bible cawng lo paoh kha zei na rel ti lai lo, na nautat cang la. Cucaan na chuah na thluachuah pit dih. Midang a nautatmi paoh cu an ṭhang ti lo. Cucu hmuhning a bi tukmi te i khor chungah a tlami an si. An paradigm kha a biat tuk caah anmah hmuh ning lawng kha a dik ti an ruah i anmah pemh ning lawng kha a hmaan bik ti an ruah caah Bawipa nih midang a hman hna nak zawn ah thluachuah an co kho ti lo. Asinain Pathian pennak cu khaluk menmen a si lo. Pathian pennak cu mi vialte a hmu thiamtu, a hmuhpiak thiamtu. Phundang kan chim si ahcun Pathian nih hika ummi vialte hi kan hmuh ding ai dang lengluang nain a kan dawt dih. A kan cohlan dih. Kha bantuk kha a si. Cucaah biaknak minung pawl cu anmah hmuhning a hmumi ve lawng kha an cohlan khawh hna i phundang kan chim doctrine in a ummi ka biaknak cu a si. Doctrine. Doctrine in a nun paoh si ahcun zeitik hmanh ah never Thiang Thlarau nan hruai ti lo. You will never be led by the Holy Spirit. Nihin doctrine kan um caah kan i hua dih. Doctrine kan i tlaih caah ṭhenthawinak a chuak dih. Doctrine timi cu nan pemnak ding caah na zapi nan pemnak ding caah pakhat in ka chim la doctrine cu Trinity oneness. Trinity nih oneness cohlan piak ti lo. Oneness nih Trinity cohlan piak ti lo. Cu ruangah ral zoh nan zoh. Cucu hmuhning a bi tukmi kha an si. Trinity pawl zong Trinity sal an tang. Oneness kha an cohlan piak duh hna lo. Pathian nih cun cohlan ve hna an pahnih ning in. Zeiruangah the kingdom of God is much bigger than that. Doctrine timi cu ka chim ṭhan lai. Bible kha an duhnak zawn te an lak i mah kha Bible kha teitleng an hman. Nak doctrine timi cu si. Kannih Pathian pennak cu Bible a ning piin kan cohlan dih. Pathian a chuah hnawhmi. That kan i cuh lo, thiam kan i cuh lo. Pathian hi a kan hman ning aa khat cio lo. Amah le zawn te ah. Tahchunhnak ka chim si ahcun Pathian pennak cu aa khat lomi cohlannak a si. Minung nih kan i herh kan i har cemmi cu aa khat lomi cohlan kan i har bik. Kanmah hmu ning a hmu lomi khi ra zoh in kan zoh dih hna. Khakha thlarau mit cawmi an si. Thlarau hnachetmi an si. Phundang kan chim Jesuh Khrih nun ngei lomi. Jesuh Khrih kong kha an chim thiam tuk lai na an nun si lai lo. In real life. Pulpit an chim thiam tuk la. Real life an nun bia lo. Ka dawtmi kule ka nau hna. Laimi cu biakinn chungah Pathian thlorh lawng kan thiam. A kong chim cu kan thiam tuk nain nun ah a nawl kan ngai lo. Kan hmurka nih a thangṭhat tuk nain kan lungput nih a thangṭhat lo. Kan nun nih a thangṭhat lo. Nun timi ka chim la. Nun timi cu lungput le hmurka le sining ah aa tel dih. Nun timi cu all inclusive aa tel dih. Cuahcun pennak ahcun transparency an ti Mirang nih. Transparency timi cu sining te nun. Sining te nun timi sullam cu na chunglei sining te khan leng zong na nung lai tinak. Na thup lai lo. Na chung le na leng kha aa khat lai. A kal ti lai. Farasi pawl cu Jesuh Khrih nih chungthu leng lai tina Farasi pawl cu biaknak minung khan si pennak fale an si lo. Hngalhnak ding caah. Thlarau hna chetmi khan si. Thlarau mit cawmi kha an si. Chungthu leng nal ti zei ruangah leng kha an ṭamh i chunglei kha zei an rel lo. Mi an huat bupi khan an hmai a panh. An i phorhlawt bupi khan toidor in bia an chim. Cucu minung nih mifim kan ti hna. Minung nih kan upat hna. Asinain a chung atu i Laimi nih lungthian kan timi kha a thinlung a chim phutphutmi khi mihrut kan ti hna. Khi khi Bawipa nih a duh tuk hna. Bawipa nih a duh tuk hna. Zeiruangah annih cu an nun an thup lo. Zeiruangah pennak kan timi cu Pathian uknak tangah um kha a si. Khoika dah uk? Na nun kha an uk. Cucaah na ṭhutdirnak vialte a Bawipa um dih. Biakinn a Bawipa um hlei lo. Biakinn zong a Bawipa um, biakinn leng zong Bawipa um, rianṭuannak zong a Bawipa um, khoika poah Bawipa um ti kha pennak cu si. Nan biaknak minung pawl cu biakinn pi lawng hi Bawipa an pek cang caah biakinn ahcun Pathian upat an thiam tuk nain leng ah Pathian upat an thiam ti lo. Cucaah an nun tha ba tuk, an nun tha ba tuk. Atu lio te ah hin nan tha dam tuk la. Zeruangah biakinn kha nan upat tuk caah biakinn ah Pathian um nan ti caah um taktak biakinn ah Pathian um bak ko um bak ko um lo ka ti bak lo. Asinain nan hmu ning a bi tukmi cu biakinn lawng ah Bawipa um nan ti cang caah biakinn lawng ah Bawipa nan ton khawh. Phundang kan chim cun biakinn lawng ah khan Thiang Thlarau ṭhawnnak nih rian ṭuan khawh cang. Biathli pat kan chim hna la. Pathian hi nangmah nih hmunhma na pek lonak ahcun rian ṭuan kho lo. A mak taktak. Zei ruangah freedom of choice. Zalong tein duh thimnak nawl Bawipa na kan pek. Cucaah nawl na pek lo ahcun Pathian na rian ṭuan kho bak lo. Cucun nawl ngaih kan timi cu nawl pek tinak si cu. Nawl pek timi cu Bawipa nangmah duhnak bang si ko seh ti kha si. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu a hram thawk a dong tiang a nun kan zoh tikah ka pa nangmah duh bang si ko seh ti. A si ni ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeitindah a pa kha nangmah duh bang si ko seh a ti khawh kan ti si ahcun He was led by the Holy Spirit. Thiang Thlarau nih a hruai caah, Thiang a hruai caah a pa duhnak kha nangmah duhnak si ko seh a ti lawng si loin a pa duhnak chungah khan lunglawm tein a ṭhu dir kho. Nihin ah Pathian fale vancung pennak chungah Pathian pennak chung a ṭhu dirmi cu mah duhnak in nun si loin a kan ngeitu zan ka chim cang kha Jesuh hi ngeih khawh a si lo amah nih a kan ngeih cu zong cu i palh hlah u ka dawtmi ka nau hna ka nau le pawl zong nan duh cun thla va cam deuh law ti ka duh nan cohlang tuk lem lai lo zeirong ah thla nan sak lengmang mi kha hla phuahtu pa nih a phuah ko ca palh ka ti lo Jesuh ka ngeih hnu cun a ti cucu a palh ti cu ka ti lo lai nain hmuh ning level kha Cucaah biathli ka chim ṭhan lai. Pathian pennak ahcun true or false ti a um lo. Hmuh ning a bimi le a kaumi lawng um. Zeiruang ah? Tahchunhnak kan lak piak si ahcun sianginn kan kai tikah siangngakchia kan si dih tangcheu in tanghra tiang. Asinain tangcheu nih cun ABC te kha thiam. Tang khat ahcun this is a cat, this is a book ti kha kan thiam. Cucaah this is a cat ti thiam mi pa nih ABC cu santlai lo ti nga bak lo. ABC zong kha thiam a herh ve. Asan tang cheu pa nih khan this is a book timi kha sullam ngei lo te ko fawn lo. Cucaah chim ka duh bikmi cu nihin ah khakha hmuh ning kha ka van chimmi si. Pep ning tiang, pep ning level kha a khat lo. Pep ning level kha. Hmuh ning kha a chang thluahmah. Mirang nih paradigm shift an ti. You have to shift your paradigm. Otherwise, you will never grow. Na ṭhang ti lai lo. A ṭhang lomi nun nih Pathian sunparnak langhter lo. Pathian cu a nun caah a nungmi Pathian he relationship ṭha na ngeih ahcun na ṭhang hrimhrim lai. Ṭhan timi cu hmuhning a ṭhang. Hmuhning a ṭhang. Na hmuhning a ṭhan tikah khan Pathian ram a kau chin lengmang. Tahchunhnak kan lak piak hna lai. Hmuhning ṭhan timi cu nihin ah kan fale hna an hmuhning ṭhang tuk cang. America an ṭhang le. Cucaah Laimi hi kaa thumi tampi nih hin minak kan huat. Minak hi kan huat timi hi ka hua lo na ti men lai nain na fanu ca na duh maw ti ning law na duh la lo. Ka kan huat ca si. Kan fale nan duh bak lo. Discrimination ti bak si ko. Thleidan nan ngei ti bak si ko. Kha ti si an hmuh ning a ṭhang an nih cu. An hmuh ning a ṭhang. Cucaah Laimi zong an hua hlei lo. Asinain Laimi ka si timi kha fek ṭhum in tlaih ti lo i release an tuah caah minak zong an cohlan khawh. Cucaah an thinlung a dam tuk. An thinlung a dam tuk. Cucu a sullam Pathian thinlung a si, Pathian thinlung. Zeiruangah Pathian thinlung ahcun minak le Laimi kan i khat bak. Minung tampi cu nan hmuhning a bi tuk caah Pathian na Laimi a dawt nan ti. No, it is totally wrong. Pathian mi vialte a dawt. Sihmanhsehlaw a nawl ngaimi a cawisan hna. Laimi a cawisang lai lo zeitik hmanh ah a nawl ngaimi cawisan la. Mirang zong cawisang la lo, a nawl ngaimi cawisan la. Minak zong sinak miphun sinak ruang ah a cawisang lo Pathian cu. Cuti a si ahcun thleidannak a ngeimi Pathian si lai. Duhdannak a ngeimi Pathian si lai. Ka ka nan palh ka ti si lo. Ka ka hmuh ning a bi tukmi si ee, a ṭhangcho lomi. Tina. Na hmuhning a bi tuk caah Laimi Laimi na ti riangmang caah khan miphun dang kha na zomhtaih cang hna, na nautat cang hna, na cohlang kho ti hna lo. Cucaah Bawipa nih an hmang hna lai lo miphun dang sinah. Ka nau le zong Thailand rak ngai u. Nan nih cu Bawipa in an zaangfah hna le world level in ca nan thiam cang, vawleicung level in. Asinain Bawipa nih an hmang kho hlei lo, na, na, na lungput tet nau tuk si ahcun, na hmuhning a bit tuk ahcun, tribal mindset na ngeih sual si ahcun Bawipa nan hmang. Asinain kingdom mindset, pennak lungput na ngeih ahcun Bawipa nih the whole universe an pek lai. Miphun vialte sinah thawngṭha si kho ding in Bawipa nih nunnak a hman khawh. Nan ka hmuhmi keimah hmanh nih one day I'll be preaching English. Vawlei pumpi ah thawngṭha ka chim la. Cucu Bawipa nih a konmi si. Zeiruang ka chim lai? Mirang ka chim ruang si lai lo. Ka lungput nih a cohlan caah, ka hmuhning nih a phanh caah. Pathian nih hin na hmuhning nih a duh ti lomi leng an hruai ti lo Bawipa nih. Bawipa nih. Na hmuh khawh zat tiang lawng, na cohlan khawh zat tiang lawng Bawipa nih an hruai lai. Cucaah doctrine a taimi pawl cu Bawipa na hmang kho ti hna lo. Zeiro na hman khawh hna lo. Kha doctrine pin kha an cohlang kho ti lo i dok anmah doctrine pin kha an nautat cang caah na palh an ti hna caah palh an duh lo. Mi zeihmanh na palh ti kan duh lo. Na palh ti kan duh lo. Na palh ti cu ka hmaan tinak a si. Le na palh timi khoi kan darah nang hal maw? Judging people. Kan Bawipa Jesuh Khrih warning a kan pekmi cu do not ever judge. Zeitik hmanh ah mi bia va ceih hlah a ti. Mi bia va ceih hlah. It is mine. Biaceih cu keimah ta a si. Cucaah nang cu a ti, nang cu keimah nih kan cohlan bantukin mi vialte kha cohlang. A ti. Keimah nih kan cohlan bantukin mi vialte kha cohlang a ti. Keimah nih kan cohlan bantukin. Cu kan Bawipa Jesuh thinlung si. Cucaah na thabatnak vialte hi na lungput a um. Na hmuhning a bit tuk caan thaba. Keimah zong ka rak si ve. Ka hmuhning a rak bit tuk lio ahcun Lai miphun ka ṭanh tuk caah thawngṭha ka chim man ah Lai holh lawng bak in ka chim lai ka ti i Kawl holh ka kha zong tel ka duh lo. America i kum hra le khat kum hnu ah thawngṭha ka chim i Mirang holh ka kha zong ka tel lo. Kan chim na la. Cu ruangah Hakha zei Thantlang Hakha an timi cu kan nu le hmuhning si ve mu. Hmuhning a bi mi tete nih khan an ka uar tuk ve. Kan nu le pawl nih khan hi pa hi Pathian hmanmi bak si zei ruangah Mirang ram ah kum 11 um le Mirang holh ka kha zong thiam lo maw? Ka khat te zong thiam hnga lo Mirang holh hi a tel hnga lo an ka ti cu. An vai thaw ṭhan le hi ruang hin pei Pathian nih hman cun ti hoi. Ah hmuh ning tete kha duh an nung tuk tu. Ka cohlan piak tuk hna an hmuh tawk te an hmuh tawk te kan nu le pawl hmuh tawk te mak kho tuk. Kha Mirang holh ka tel lomi le ka hmuhning a bi tukmi Lai holh tlaihchannak tribal mindset ka ngeihmi te kha kha bantuk mindset a ngeimi ve nih khan an kuar tuk. Kan rak i khat cu kha. Minung hi hmuhning aa khatmi hi kawi le dua kan rak tlai cu. Khakha nawl ngai lomi nan si cu. Nawl ngai lomi paoh hi duhdannak an ngei. Duhdannak an ngei. Nawl a ngaimi cu Khrih lungput. Thiang Thlarau nih a kan pek. Khrih lungput. Khrih lungput hahdam tuk. Minung hi na tonmi na cohlan lonak nih khin na thanbatter tuk. Na thanbatter tuk. Kha na tonmi kha thlarau mit mit caw pawl le thlarau na chet pawl nih cun bawi paw an thei kho ti lo caah amah ruang a si, amah ruang a si, amah ruang a si ti si ko. Cucaah zeidan tuah an i lehrul, teirul an cham, teirul an cham. An i that, an i nawng. Nihin Kawlram kan tonmi nan thi dih ko la. Lehrul timi cu Bawipa i te ti lo caah a ṭhawng deuh paoh tei si ko. A ṭhawng deuh paoh tei. Hriamnam ṭha ngeimi nih an tei hna lai i nan thi lai. Anmah zong bia ceih ve hna lai an thi ve ṭhiamṭhiam te lai nawl ngeih lo caah. Both of you will die because of God's judgment. Pathian cu a ding tukmi a si. A dinnak nih bia an ceih ko lai. Zei ruangah nai thim mi si caah na tu khat le ka chim na tu mi na zun lai. Na tu mi na zun la. Nina Bible ca hin ral dawt Jesuh lungput kan chim lengmang. Jesuh lungput nih cun ral a dawt nain nang le kei cu a chimtu nih ral kan daw lo. A cawnpiakmi nih ral kan daw lo. Ral dawt kan van chim ahcun kan biafang kan khen thluahmah le hi bantuk cu ai dang kan ti ṭhan. Kanmah duh ning in. Amak taktak. Pathian bia hi mah duh hoi i mer. Mah zawn chuah poah ahcun i phet sawt. Mi zawn chuah poah ah Pathian bia hman kan hmang taktak. Mi zawn ahcun cawnpiak kan thiam tuk. Kanmah zawn chuah cang hnu ahcun I'm sorry ti kan pemh ti lo. Ka palh timi hi biathli kan chim fawn la. Pathian pennak ahcun ngai u, Pathian pennak cu palh nun a si. Palh nun. Palh nun. Biaknak cu hman nun. Hman nun timi cu keimah ka hman, nangmah na palh ti kha biaknak cu si. Biaknak cu sual phawtnak lawng tin khat la. Atu zong i zan a bawipa an zaangfah hna le salpa hmang in chungthu leng an ti hna. Cu thu leng an ti hna le kha hmuh ning ka chim cang lai mu. Thlarau hna a ngai lomi pawl cu nan cek ni zong khoi dih la. Thlarau hna ngai lomi, thlarau mitcaw pawl le thlarau hnachet pawl cu nan fah sak tuk la. Nan fah sak tuk la. Nan cei cikcek la. Nan vai thaw le amah zong teh tling ve maw? Adung po bia chim ve nan ti la. Sanain, sanain kha hmuhning pakhat, hmuhning pakhat. Thinlung a zaw cangmi, thlarau a zaw cangmi pawl cu ka kan si. Asinain Thiang Thlarau nih a hruaimi pa cu ai lawm lai. Ai lawm lai. Zeicahtiah nihin ah khat le ka chim si ahcun thlarau zawt timi ka zaw te hngal lomi si cu thlarau mitcaw pawl hi. Cucaah cun Bawipa Jesuh timi cu Farasi pawl an ti cu vawlei cung ka ratmi hi ti ka hmu a timi hna pawl nanmah pawl hi mitcaw nan si ti hngalh ding ah le ka mit a caw bak ko e a timi pawl damter ding ah ka ra ti. Kha cu cu van ruat deuh tuah. Cucaah kan lei ka chim cun aw a salpa nih hin a salpa Bawipa nih van thlai pei. Bawipa nih khan damter a kan duh caah damter a kan duh caah kan zawtnak a kan hngalhter hi tiah a cohlomi nih cathluan co la. Tlachuan an co la. Zei thla ka tahchun hnga ti si ahcun kan zawt tikah sibawi sin kan kal. Sibawi sin kan kal tikah an kan zawtnak an kan chim ah kan thin hang maw? Hang lo. Na zawt ka zawt i hngalh ko i na kan zawtnak chim lo kha a fak kho tuk. Khuaruahhar si. Ka chim duhmi cu kan tonmi thil vialte hi mi nih kan sin i bia an chimmi vialte siseh, kan tonmi thil vialte siseh, thlarau hna i kan ngeih ahcun nun ṭhentu lawng te si. Nun ṭhennak lawng te si zapi tein. Asan zei ruangah dah kan ṭhen khawh lo ti ahcun kan theihmi bia le kan tonmi pawl kha Bawipa lei kap in zoh ti loin minung lei kap in kan zoh i Bawipa zoh lo amah kan zoh i amah kan zoh a nun kan tah a nun kan tah a nun an tah si ahcun ngai hmanh u. Isaiah kha la ak nih a rat tikah kan la ngak pek mi ruah in Isaiah lo Bawipa zoh lo ahcun nga bak lo nga bak lo a si kho hrimhrim lo. Cucu nan chim len lai nain nan ton tik nan duh hoi lai lo. Pathian bia nawl ngaimi pawl hna nun hi kan chim peng nain kan ton ve ti kan duh bak lo. Amak taktak. Amak taktak. Atu ah Job nun kan lak i harnak a tonmi kha thazaang kan ngah tuk kan ti nain harnak kan ton tik a duh kan duh lo. A duh kan duh lo. Biaknak minung pawl nih an i fah sak cemmi cu harnak ton a si. Biaknak minung pawl nih. Asinain Pathian nih hin kan chunglei nun remnak ding caah hran kai maw kan chunglei nun remnak ding caah kan chunglei nun ṭhannak ding ah hin harnak kha a kan pek ve. Harnak kan pek ve. Na duh ning in thil a kalmi nih nun an ṭhanter lai lo. Cu ruangah biaknak minung pawl cu Pathian an fuh tikah khan anmah duhnak he an fuh, anmah duhnak he Pathian kha rian fial chuk fial chuk an hman. Cu ahcun Pathian kha an fak ta. Bawipa nang cu a ṭha tuk mi na si law, vel ngei tuk mi na si law, zaangfah thiam mi na si law, rak kan zaangfah ko an ti le. Pathian kha minung bantuk an ruah le a lung an tlonh ta. No. Cucu thlarau hna ṭhetmi le mit a cawmi an si. A Jesuh nih kan thlacam bal lo. Jesuh nih cun ka pa nangmah duhnak si ko seh a ti zungzal thlacam poah. Khe a si ahcun Jesuh bia ka char cang caah nan ka challenge sual ahcun Jesuh nih a duhnak a chimmi te pakhat ka chim la Bible cu chungah a zapi ten rel ko nan duh ahcun pakhat te a thi lai tu ah a thi lai tu ah hin thlacam ve. Ka pa a si khawh ahcun hi hrai in ka luatter ko si khawh ahcun a si khawh ahcun a ti asinain ka pa nangmah no siseh a ti ṭhiamṭhiam. Cu cu ka chim duhmi cu ka pa nangmah no siseh ti hi na hmurka lawng nih ti sual si ahcun ngai u, Bawipa nih harnak an tonter tikah nai fah sak la, nai fah sak la, na cohlang kho la lo. As na thinlung tak tein ka pa nangmah nawl si ko seh na ti ahcun na tonmi paoh kha hallelujah na ti la. Cu nawl ngaih cu si cu. Jesuh hi kan pen aa khat cio lo. Jesuh hi siangpahrang in na pem ahcun na upat tuk la, na tihzah tuk la. Siangpahrang i unau in na kom ahcun na dawt tuk la. Amak tuk cu Jesuh hi unau bantuk zong in komh khawh a si. Zawn ruah ding, zawn ruah ding cu a lung a fak sual lai, a ngaih a chia sual lai, ka bawipa a ngaih chia sual lai, ka bawipa ai lawm lo sual lai. Siangpahrang i zoh ahcun a nawl ngaih bak ding. Zeidah nawl a ka pek lai i zeidah a nawl ka ngaih lai ti kha thinlung bak in zuan hnawh ding. Cucun Pathian pennak cu Jesuh Khrih kan siangpahrang a si. Pathian pennak ahcun siangpahrang bak. Siangpahrang ti nan pem si nan pemnak ding ca ka chim la. Siangpahrang cu ukmi a ngei, ta a ngei, ta a ngei, ta. Cucun siangpahrang nih a kan ukmi paoh hi a ta kan si. Cucaah cun siangpahrang nih a ta a simi cu a sunparnak a hman. Kan nolh la mu. Siangpahrang nih a ta a simi cu sunparnak a hman. Cucaah nihin ah nangmah le keimah zong Bawipa ta kan si caah a sunparnak caah a kan hman dingmi kan si. Minung tampi nih ka hin Jesuh cu Bawipa a si nan ti lai. Asinain Jesuh cu Bawipa a si timi hi nunnak in chimmi le hmurka in chimmi kha kan thleidan piak hna la. Nunnak in na chim si ahcun an tahchunhnak ah atu hin Tony pa khi va si selaw Tony pa Bawipa ka ti la Bawipa ke kadet rak ka hnawh piak ti ning law zeitin nan ruah? Cucu Bawipa cu ka hmurka lawng si ko lo maw? Tuak hmanh u. Asinain ka bawi ka ser si ahcun Bawipa zeidah kan tuah piak lai? Bawipa zeitin thla um si ti na ka duh? Bawipa na duhnak zeidah si rak ka chim tuah zeidah ka tuah lai? Na caah zeidah ṭhathnemnak ka ngei? Ka ti lai cu. Cu si lo Bawipa ka ti ṭung i rian ka fial si ahcun na hmurka lawng nih Bawipa ti na nun nih khan sal a ser. Nihin ah Jesuh kha zeitindah na nunnak ah nan hman ti kha chim ka duh. Jesuh ka bawi nan ti nain nan lawm duh maw? Jesuh ka bawi nan nain a nawl nan ngai maw? Nan tihzah maw? Nan thir maw? Nan phang maw? Bawipa aa lawm lo sual lai ti khi nan phang maw? Cun siangpahrang pennak tang ahcun a ukmi minung nih biakhiahnak nawl an ngei lo. A ukmi minung nih biakhiahnak nawl an ngei lo. Cung le a ming in kal si. Cu rak cun Jesuh nih this is my command ti lamang. This is my command timi khi nan pemnak ding caah siangpahrang a sinak langhter mi si cu. Siangpahrang a sinak command bak si. This is my command. You must love one another as I have loved you. Keimah nih kan dawt hna bantukin nan i dawt hrimhrim lai ti bak ko. Dawt lo nga bak lo. Nan i daw hrimhrim lai ti hna. Keimah nih kan dawt hna bantukin. This is my comment. Ka ka siangpahrang a sinak a langhter. Hika in Johan thawngṭha ngan paruk a met 38 ah khan na duh kau khawh na duh kau lo khawh poi lo. Johan paruk 38 ah mirang hon ka rel lai. For I have come down from heaven to do the will of my Father, the will of God. Vanram in ka rat cu vancung timi hi cu ka chim lai lo. Heaven cu vancung si lo caah vanram. Vanram in ka rak rat cu a ti. Ka pa duhnak tuah a si a ti. Le mirang ah a mak ngaimi cu khoma a chia. A dih lo. A dih lo. Zeiti? Not to do my own will. Keimah pumpak duhnak tuah ding ah si loin a ti. Keimah pumpak duhnak tuah ding ah si loin cucaah cun nihin ah Pathian he kan i pehtlaihnak ah hin thil pahnih conflict um zungzal ai ralchan zungzal. In relationship there are two things conflicted one another. Cu a si ti si ahcun in relationship with marriage as husband and wife, nu le va pehtlaihnak zongah nu duhnak a um i pa duhnak a um i Pathian duhnak a um kha i the indirect relationship with God, Pathian he pumpak na pehtlaihnak zongah there are two mindset or desire on will conflicted. Pathian duhnak um i nangmah duhnak zong um, ai khat bak lo, ai khat bak lo. Cucaah Pathian nih nan hmuh ning le ka hmuh ning aa khat lo, nan ruah ning le ka ruah ning aa khat lo, nan kal ning le ka kal ning aa khat lo, nan thil ti ning le ka thil ti ning aa khat lo a ti. Cucu te nan ruat bal maw? Nan ruat bal maw? Cucaah cun mi zeihmanh nih Pathian kha a lungton a duh ahcun kha, first of all, Pathian kha a lungton a duh ahcun you must give up your own will. You must. Nangmah pumpak duhnak kha na kaltak hrimhrim a hau. Na kaltak hrimhrim a hau. Cucaah Bawipa nangmah duhnak si ko seh na ti hlan ah na duhnak na kaltak ta a hau. Hihi biathli kan chim na la. Bawipa aw theih nan duh tak maw timi hi kan han la. Bawipa aw theih na duh taktak maw? Are you willing to hear the voice of God? Cathiang nih ka tuu nih ka aw an theih because they listen. My sheep hear me because they listen to me. Ka tuu nih ka aw an theih zeicahtiah ka aw an ngai. Why? Zeiruangah they are obedient. They obey me. Ka nawl an ngaih caah ka aw an theih. Nawl a ngaimi lungput lawng nih khan Bawipa aw a ngai. Bawipa aw a ngaimi lawng nih Bawipa aw an theih. Phundang ka chim ahcun Bawipa na nawl ka ngai lai a ti a duhnak a kaltak ngammi. Are you dare enough to deny yourself? Nangmah le nangmah kha nai kaltak ngam maw? Zeitluk na ralṭhat. Vawlei cung hin minung nih kan ṭih cemmi cu kan duhnak kaltak si cu. Kan i har cemmi zong kan duhnak kaltak si. Because you make yourself as God. Pathian khan nangmah ka Pathian bantuk ana chia. Cucaah na nunnak kha nangmah in na uk. Nangmah in na uk. Na nunnak kha nangmah in na uk. Bawipa na uk loin. Cucaah keimah nawl si na ti. Keimah nawl si a timi vialte rak ngai u. Bawipa na uk hna lo. Keimah nawl si. That's up to me. None of your business. A timi ka nau le vialte. You are in hell already with Satan. Keimah nawl a si timi cu nangmah kha you make yourself sitting in the throne of God. Pathian siangpahrang cungah nai ṭhutter nangmah nangmah kha. Keimah kha keimah ka si. Uknak tangah um na duh lo. Kha biathli kan chim ṭhan la. Pathian pennak tangah a ummi fale cu Pathian fale cu khoika pennak tang zongah freely zalong tein an nung kho. Nan khuaruahharmi ka chim lai maw? Joseph cu Egypt ram ah Bawipa nih a hruai tikah miphun dang a simi zumlotu nihin i Laimi nih kan nautat tuk dingmi Potiphar. Laimi tampi nih hin zumlotu timi kan nautat cu. Kan nautat cu. Zumlotu an si cangka khin minung kan rel hna lo. Rak ruat tu in si le si lo. Asinain Joseph cu a upat taktak. Potiphar kha upat taktak. Cucaah a nawl ngai cikcek. Nihin ni ah hin Bawipa a hngal lomi minung nawl na ngai lai maw? Pathian a hngal lomi minung nawl na ngai lai maw? Ruat tuah u nanmah tein. Nawl a ngai bak khuaruahhar si. Zei ruang ah nawl a ngai? Nun a tah lo. Nun a tah lo. Pathian nih khan amah zohkhenh amah cungah nawl ngeitu a chiah cang Bawipa nih ka Pathian pen sama kha si. Cucaah a va kalnak hmun ah khan phun ka chim la mu thlarau in ka chim la mu thlarau bia in Joseph nih Potiphar a nawl a ngai lo Pathian nawl a ngai. A thuk taktak mi si ma kha. Zei ruangah thlarau mit in Pathian a zoh caah hi Potiphar inn ah a ka chiatu hi Bawipa a si ti a hngalh. Cucaah Potiphar kha a nun tah loin kha a nun tah loin Bawipa nawl tu a ngai. Ni ni minung kan thahbat tuknak cu nawl va ngeih dingmi khi a nun kan tah hmasa. An nun kan tah hmasa le minung lei kap in a fim thiam deuhmi, ca cawng deuhmi, Bible siang kaimi, thil a hngal deuhmi timi kha upat kan i thim le kanmah nak in nauta kan ruahmi hna, kan nak in cathiam lo mi sifak santlai ti kan ruahmi hna kha kan lungthli tein nawl kan ngai lo. Kan lungthli tein. Kha tuak man. Khakha thlarau mit cawmi. An palh ka ti lo eh, thlarau mit caw ka ti bia. An palh ka ti lo. Ka biafang ṭha tein ngai u. Palh ti um lo. An palh ka ti lo. Thlarau mit cawmi. Zeiruangah Bawipa hmu ti lo. Bawipa na ka thlah piak ti men pem ti lo. Asinain Joseph kha Joseph kha kha Potiphar nawl a ngeihnak kha zei ruang dah si ti si ahcun Pathian a ṭihzah caah khoika dah lang nan hngal maw? A langhnak ka chim la mu. Potiphar a um lo lio ah a nupi nih seduce him to have sexual relationship. Nu le va si ding in a tukforh lio ah khan Bawipa zoh hlah selaw a dih cang. He's gone. Bawipa a zohmi a si caah zei ruangah dah Bawipa na ka pekmi ka Bawipa nawl ngaih lo cun nangmah he sual na ka tuah lai. It is impossible. Minung an ka ngia maw ti zoh lo. Cucu thlarau fale cu phundang cun thiang thlarau hruaimi fale cu phundang cun ka Pathian fale cu kan kalnak poah ah khan Bawipa nih a kan hmuh kha kan hngalh kha aa khat lo. Biaknak fale cu Bawipa nih a hmuh ko hna nain Bawipa nih a kan hmu lo ti an ruah. Cucaah thil hi a thli tein na tuah paoh ahcun Pathian fa na si lo. Kan lai. Zeiruangah Pathian hmai ah a thli te um lo. A thli te timi cu hmuh lonak kha chimnak si. Pathian nih a hmuh lomi um lo. Cucaah Pathian fale cu Pathian hmuhnak in kan zam kho lo khoika hmanh ah. Pathian hmuhnak in. Cucaah kan himnak taktak hi khoika dum na hngal maw? Nangmah dinfel a hau lo. Kha cuka cu ka chim cang la. Minung nih hin dinfelnak in Bawipa lungton kan tim tawn. No way. There is no chance. Nangmah ṭhatnak in Bawipa lung tong lai lo. Asinain Bawipa nangmah dinfelnak in Pathian lungton cu a si kho lomi a si caah a si kho lomi a si caah sihmanhsehlaw Bawipa lungton cu a herh fawn caah herh fawn caah cu Bawipa lung kan ton khawhnak ding caah cun ka nawl ngai ti khi si cang ka nawl ngai. Cucaah nawlngaih hi ṭhatnak tuah si lo ti kha chim ka duh. Nawlngaih hi thil ṭha tuah si lo timi kha chim ṭhan ka duh. Cucu thlarau nan ka ngeih piak lo si ahcun thil ṭha tuah tha a pe lo maw nan ka ti te la. Thiang Thlarau bawmh nan hal lo ahcun ka biachim mi kan tlai kho lai lo. Thiang Thlarau bawmh hal lo. Thil ṭha tuah timi ka chim lai na fian nan sa. Thil ṭha tuah timi cu minung nih a ṭha kan ti ding cio in a ṭha kan timi hi kan pastor te zong an khat lai lo. Thil ṭha timi hi an hmuh ning aa khat lai lo, hmuh khah phung si lo. Nu le va zong a ṭha kan timi aa khat lo. Hawi le kom zong a ṭha kan timi aa khat lo. Khakha a kal ning a si. Zeiruangah a ṭha timi cu mah hmuh ning cio kha a ṭha a timi kan si. Cucaah minung nih hin kan duh bak lomi cu a hmuh ning kha a ṭha lo ti kan duh bak lo. Ahohmanh nih zeiruangah a ṭhat tuk caah a ṭha tuk vemi a ṭha lo ti cu duh bak ding si lo cu te an mawh bak lo cu. Mi pakhat nih a hmuh ning a chimmi a ṭha lo va ti biak hrimhrim hlah, a duh hrimhrim hlah lo, zeiruangah a ṭha tuk cu te, ṭha tuk cu te. Asinain na nupi nih a hmuh ning thil ṭha hmanh nih na lung an ton kho ṭung lo. Kha tuak manu thil ṭha nih mi lung ton khawh lo ning chim tuah la. Cucaah nihin zong ah Bawipa Jesuh min kan nawl hna, nan innchungkhar relationship dam nan duh ahcun that's up to you. Nanmah nawl ṭhiamṭhiam. This is my message. Listen to me carefully. Kan relationship hi, if you want your relationship to be healthy and glorify God. Pathian ka sunparnak pek nan duh i nan pehtlaihnak dam seh ti nan duh si ahcun thil ṭha tuah ti hlah u. Stop doing good things. Thil ṭha tuah ngol cang u. Instead, obey one another. Pakhat le pakhat ngai. Tuzan thok in nan nupi le kha ka daw, tuzan thok in thil tuah ti lo. Na ka ngai cang la. Rak tin hau. Ka daw tuzan thok in thil ka tuah ti lo. Na nawl ka ngai cang la. Kha asi ni ate kan challenge cang hna la asi le si lo. Atuin ka va cungah thil ṭhalo ka tuah timi nan um la lo ka hin hohmanh nih. Ka va cungah thil ṭha ka tuah nan ti dih la. Asinain ahohmanh nih nan va nan lawmhter hna lo ka hin. Amah ka khan fawn. Ka va ka lawmhter bak ti amah khan ngam i rak dir u. Laksawng ka pek hna la. It is impossible. Si ko lo. Asinain this is guarantee. If you obey. Nawl na ngaih bak ahcun a lung ton colh on the spot ah. Cucu kan nu le vialte nan thinlung nih saduh a tha zungzal mi cu kan pa nih hin nan nih cu ka dawt i nan thiam lo caah thiam lomi pawl kha cu chim duh hlah u. Oh. Khi cawnpiak ah khin nan ruam nan kaiter. Kan senh hna lo. Cucaah chim duhmi cu ah, ka tlau cang he. Cucaah thil ṭha tuahmi kha atu tiang nan practice zungzal nain pakhat le pakhat nan lawmhter lo. Cucaah kan nu tuzan thawk in keimah thinlung i a chuakmi thil ṭha tuah kha ka ngol cang la le na nawl ka ngai cang lai. A ti khomi nu, a ti khomi pa nih innchungkhar damter la. Na ka zum lo ahcun go for it. A tak in nunpi. Ka bia kha nan test a hau. A ngeih law ngai hlah test law nan hmuh la. Nan test tikah a si lo cun challenge me. You can reach me anytime. Zeitik puan ka chon khawh. Because this is the, the revelation, revelation that I receive from Jesus. Bawipa Jesuh Christ ka hmuhmi hngalhnak a si. Kan challenge ngam na. Obedience is the key. In the kingdom of God. Nawl ngaih cu pennak i a tawhfungpi a si. It is the key. A sia te zumnak te nan ti sual si ahcun hi kan chim na la. Zumnak cu foundation a si. Foundation. Nawl ngaih cu nun ah a lang cangmi si. Nun ah. Zumnak cu really a chung in Bawipa na pehtlaihnak a si i cu Bawipa na pehtlaihnak a langhnak cu obedient a si. Jesuh Khrih nih a pa cu a zum ca pe nawl ngaih cu zum lo in hodah nawl ngaih khawh la? Zeitluk na zum zong a nawl na ngaih lo ahcun sullam bak man ngei lo. Nan ka zum lo ahcun Genesis in thlam tiang rel lo law Bawipa lung a tongmi vialte hna khi Bawipa nawl a ngaimi an si dih an zapi ten. Bawipa nih a chimmi vialte kha an tuah an ti dih la zapi ten. One by one rel hna u. Zeiruangah faith and obedience are inseparable. They are cohesive. Aa peh bakmi an si, aa ṭhen thiam lo. Asihmanhsehlaw faith kha a ra hmasa. Why? Faith come from the truth. Biatak in rami si sa. Obedience is your response. Obedience is your response to the love of God and the mercy of Jesus Christ and the guidance of the Holy Spirit. Thiang Thlarau hruainak le Pa Pathian dawtnak le Jesuh Khrih velngeihnak chungah an hruaitu cu obedience means denying yourself. Cucaah Bawipa Jesuh nih khan vawlei ah ka rat cu ti keimah duhnak tuah si loin a ti. Ka pa duhnak tuah ka ra e a ti bak ko. Cucaah cun zoh u, zei ruang te ah dah Jesuh nih keimah duhnak si loin timi ka khat in nan ruah. Ka pa duhnak tuah timi lawng a chim lo. Cucaah minung tampi nih cun Bawipa duhnak tuah a har tuk nan ti tawn. Hika zawn te hi van ngai ṭhan ti ka duh. Zan ah a cuangmi sin ka chim nain ka chim ṭhan la. Zeiruangah minung tampi cu being le doing kha nan cawh zungzal i khat le ka chim si ahcun obedience kha tuahnak nan rel. Obedience is not doing. It is a mindset. Nawl ngaih timi hi tuahnak si loin lungput a si ti ka chim ka duh. Tuahnak ah nan rel lengmang caah it is so difficult nan ti lengmang. A har tuk ee nan ti lengmang. Anain desire timi duhnak a um lo caah har lengmang. Kan duhmi tuah har bak lo. Kan duh lomi tu kha har taktak. Cucaah Bawipa lungton na duh maw timi tu kan challenge mi cu si. Minung cheukhat nih rawl ul hi a har tuk nan ti lai nain a har tuk a timi hi a ul lomi nan si cu. Nan khuaruahhar maw? A ul bal lomi nih khan a har tuk nan ti cu. A mak taktak. A ulmi nih a har tuk an ti bal lo. Nan tu cu hal nau i ka nau le rawl ulmi lawng te keimah zong kul ve. Several times. Rawl ka chim duh lo ca si ko. Bible nih chim a kan set lo caah don't mention it. A ti caah rawl kong ka chim lai lo. Ka chim duhmi cu rawl hi a ulmi le tuk nih hin a har lo kan ti la ul lomi tun a har nan timi hi sullam a ngei maw? Ha? Donald Trump bia kan cun common sense. Nan nu hrin thluak te nan tuak pa do. Thiang Thlarau man hau rih lo. Thiang Thlarau man hau rih lo. Donald Trump bia he ka uar tuk mi tam tuk cu. Zeiruangah make sense. Sullam ngeimi um tampi. Cucaah ka langhter duhmi cu hika zawn ah hin Rom 14 17 ah what is the true meaning of The kingdom of God. Pathian pennak taktak hi zeitindah rian a ṭuan chunglei kap ah. What is the, the manifestation of the kingdom of God? For Rom 14 17 ah, for the kingdom of God is not a matter of what we eat or drink. Pathian pennak cu ei le din men men a si lo ate. Cucu nan ruat bal maw? Zei ruangah Pathian hi ei ding ah kan bia lo? Pathian hi din awk men men kan bia lo. But of living nun a si ti a life of goodness. Hika zawn goodness a timi hi nawlngaih kha a si. Cuti tikah na duh nih na hrilhfiah ning ka ti men la ṭhatnak kan timi hi mi ṭha kan timi hi nawl a ngaimi hi mi ṭha kan ti cu. Nawl a ngaimi hi nawl a ngai lomi mi ṭha kan ti bal lo. Zeitik hmanh ah a life of goodness thil ṭha timi cu Bawipa lei kap ka chimnak si kha. Tuan deuh in thil ṭha ka timi kha minung lei kap. Atu i goodness timi Bawipa lei kap mi ṭha tinak. Pathian hmuh ning in nawl ngaimi kha. A life of goodness and peace ati. Daihnak ati. Daihnak. Daihnak. Peace. Nihin ah hin vawlei pumpi nih hin peace a kawl tuk caah pakhat le pakhat an i do. An i do. Phun ka chim si ahcun ka uk lai i keimah nih ka uk ahcun daihnak um lai tiah kan ruah dih. Nu le pa zong nih kan fale hi kan uk hna ahcun daihnak um lai tin an ruah. No. It is not the way to gain peace. Peace timi cu khoi kan rat dawtnak na ral kha na dawt tikah peace a um. Rak ngai u. Cucaah kan Bawipa Jesus nih khan vawlei cung a ra i peace a rak ser tikah zeidah tuah? A ral a simi kha a kan dawt. A kan dawt. A si ne a te bel kan duh hna. Jesuh hi a kong a kong chim ding maw si a nun ngaih ding kha na man bia khiak ko. A kong chim maw kan thiam lai a nun dah kan thiam lai. A kong chim in Bawipa lawmhter lo a nun a ngeimi nih. Vawlei cungah hin Pathian nih minung fa a simi a kan zaangfahmi ti a ka ruahmi ka chim lai mu tampi lakah Jesuh bantuk sinak nawl a kan pek. A mak taktakmi si. Jesuh bantuk si khawhnak nawl kha a kan pek. Ho thawngin? Thiang Thlarau thawngin. Thiang Thlarau thawngin. Thiang Thlarau lo in mi zei fa hmanh nih Jesuh Khrih nun ngei lai lo i Jesuh nun ngei lo in mi zei hmanh nih Pathian lawmhter lai lo. That is Trinity. That is Trinity. Cucu Baptist nan ti lengmang mi kha si. Trinity kha. Trinity ka hi minung tampi nih hin Baptist nan si nain a sullam nan pemh lo. Nan pemh lo caah ka chim la maw? Thiang Thlarau rianṭuannak zei nan rel lo. A kong nan chim nain rian a ṭuan tik nan duh ti lo. Zeiruangah Thiang Thlarau cu nanmah bantukin khuaruat lo. Nanmah duh ning rian ṭuan lo Thiang Thlarau cu. Cucaah nan cohlang kho ti lo. Thiang Thlarau kha uk nan duh. Amah hruai kha nan duh lo. Cu ruangah zeitindah Thiang Thlarau hruai khawh na la? No way. A lo um lo. Kan pale nih thluachuah an kan pek. Tu zong ka padu nih thluachuah kan pek te ko la ka thei lo pastor pakhat khat nih. Pa Pathian dawtnak, Jesuh Khrih vel ngeihnak le zaangfahnak, Thiang Thlarau hawikomhnak cu na dihlak um ko seh. Amen. Kan van ti la le Thiang Thlarau rianṭuannak nan duh ti lo. Nan nunnak ah biakinn chung la na duh la, biakinn liang paoh hruai kho hna lo. Kaka reality ka chimmi si. I fa sak hlah u. Thluachuah kan pek. Thluachuah kan pekmi hi biak hna la thluachuah kan pekmi hi co ding si ko lo maw takin pek sawsawh i co lo. Zarhpini sir pek zungzal tu tiang co bal a fak khawh ning. Amen. Amen ti ne si hnga. I receive it. Ti cu. I receive it. Amen ti zong pe la lu cu. A sullam nan hngal cu. I receive it. Thluachuah na ka pekmi kai lak bak, kai lak bak. Cucaah Thiang Thlarau nih ka hruai bak seh. Zeitindah duhnak a kaltak lomi Thiang Thlarau hruai khawh na la? Never. Zeitik hmanh ah. Keimah ruah ning a dik bik, keimah hmuh ning a dik bik a timi Thiang Thlarau an hruai bal la lo. An hruai bal la lo. An hruai bal la lo. It is impossible. A si kho lomi thil si. Bible ṭha tein rel tuah u. Kha a si ahcun a mak taktak peace cu chim lai mu 3 points tampi lai nain peace hmuh na duh ahcun nangmah nawl up to you. Peace na duh ahcun na ral na dawt hrimhrim la. Na ral na dawt lo ahcun peace na hmu nai sai lo. Kha a si ni ahcun na ral na dawt lai ka timi kha nawl ngei na kalpi lai, tuahnak na kalpi lai lo. How timi ka chim la. Zeitindah ti si ahcun Bawipa ka ral dawt kai thim ti la. You have to choose. Duh thimnak Bawipa nan pek. Zeiruangah ral nih an an do tikah ka dawt lai maw ka huat lai ti ka thim khawh si cu nangmah nawl si cu. Cucun Pathian nih kan hngahmi cu nawl ngaih timi cu naa thimmi kha nawl ngaih cu si cu. Naa thimmi kha na tuahmi si lo cu. Ka na nawl ka ngai lai zeiruangah ka ral hi dawt ka duh na van ti cang kha na duh lawng si rih na tuah kho rih lo. Kha tikah Thiang Thlarau nih rian ṭuan cang la. Thiang Thlarau nih an bawmh lai i a ral a daw kho zungzalmi Thiang Thlarau ṭhawnnak an dawt khawh la. Kaka Thiang Thlarau rianṭuannak cu takin nan ka zum zum lo real life a hmang u hmang u si si lo. Cun ral dawt pakhat pahnihnak na cung i ṭhat lonak a tuahmi kha ti na ngaihthiam na lai. Zeidah ka chim duh? Peace. Peace a umnak ding caah. Family ah ka chim cang lai, family ah. Family ah hin caan tampi ahcun nu le va hi kan hmuh ning aa khat bak lo. Hmuh ning aa khat bak lo. Caan ka zoh ko mu. Caan kha secretary nih pakhat a ti, chairman nih khan a van kawn deuh le a kal lak ka hman la. Kei hi ka thong chim i suimilam 2 lengmang si. Pakhat a ka pek ca khan chairman nih a ka chap ti ka ruah le pakhat a cheu. Nan thinphang hlah u. Thiang Thlarau nih a ka hruai ko. Fim tuk Thiang Thlarau cu. Fim tuk. Cucaah ka in zeiti a hnu ah kan ven ahcun goodness and peace and joy in the Holy Spirit a ti. Thiang Thlarau chung lawng ah ti cang. Cucaah lawmhnak a si pek, daihnak a si pek, goodness ṭhatnak a si pek ah Thiang Thlarau hruainak lawng ngah khawh cang. Hihi taktak hi vawlei nih a pek khawh lomi si hi ka dawtmi kunau hna. Hi taktak hi Pathian pennak fale hna kan ro si hi. Ei le din menmen si lo. Ei le din menmen ti ahcun Pathian hngal lomi hi kan nak in ei kho deuh. An rum deuh. Asinain Elon Musk vawlei cung a rum cem pa zong a cawk lo a cawk a ngeih lomi daihnak a si peace ngei lo. There is no peace. Daihnak a ngeih lo caah biathli kan chim nan hngal lo dingmi nan hngal men la cheu cu relmi cu vawlei cung ah hin security a man fak bik. Zeirong thla security hang te dura peace an kawl ta si. Peace lungdai tein i an duh. Lungdai tein tlon an duh caah khan an phaisa vialte kan hman le vawlei i a thiam thiam timi a ṭhawng ṭhawng timi le technology sang sang an hman i an nunnak himnak ding caah khan phaisa hi million bak in an dih every day, every day. US president nih aw himnak ca ding i a security a mak tak khuaruahhar si. President pawl nak khual tlawn hi nan lehla hom ve la a mak tak. Arab king te pawl hna i an khual tawn mi cu a mak tak khuaruahhar si. Billion bak an dih. Khual bak an tlawn ah hin security cu mak ka himnak ding caah. Asinain Bawipa nawl a ngaimi cu nifatin kan nunnak khoika kan umnak zongah security a kan lak piaktu Thiang Thlarau si. Thiang Thlarau si. Atu zong nu le pa thazaang pek duh hna um. Vawlei cung khoika hmun hmanh a him ti lo. A himmi kawl hlah, a himmi kawl hlah. Biaknak minung an si. Hi sianginn ṭha na ti la, hi a him na ti la, no no no, vawlei cung khom a him ti lo. Bawipa lawng a him. Bawipa vennak lawnglawng kan him cang. Cucaah na fanu na fapa ca hin security ṭha bik cu a nawl na ngaihmi Bawipa ka si. Cucaah kei cu ka fale vialte security ca hin Thiang Thlarau ka sawmpiak hna. Thiang Thlarau ka sawmpiak hna. Atu zong hi keimah kum lo nain Thiang Thlarau nih ṭuanvo lak hna. Ka nupi le ka fale paruk le ka nupi. Fa paruk ka ngei ka ti ah khan a chim nan nih chuak la pemh lo pawl kha cu. Thluachuah hmu tuk he te nan tala lo nan nih chuak la. Ka ka nawl ngai lo mi. Zeiruangah nawl ngai lomi cu fa nan ngei duh ti lo. Ka nawl ngai lomi an si. Fa a ngei duh lomi pawl kha nawl ngai lomi nan si kan nu pawl. Zeiruangah nannih cu fale nak khan vawlei nan duh deuh, vawlei nan duh deuh. Sui le ngun nan duh deuh. Inn le lo nan duh deuh. Kha khan nan hmuh ning a bi tukmi, nan palh cu si lo. Nan hman tuk ve nain a bi mi te. Vawlei hi nan nganter tuk, nan sunhsak tuk, nunnak nan pemh lo. Nunnak pakhat hi vawlei pumpi na cawk kho lo. Cucaah cun nan hmaika ṭhial Joshua ka rum taktak. Vawlei cawk kho lo paruk ka nei. Nan fiang ma fiang lo dek. Nan fiang pek ah lo. Cucaah kain ka chim duhmi cu peace hmuh na duh ahcun number one you have to choose to love your enemy. Your enemy you have to choose. And the Holy Spirit will help you. Will help you definitely. Thiang Thlarau hi na som ruangah an bawm lai lo. An nawl na ngeih ca an bawmh lai. Philh hlah u. Zeidah tuah lai nawl na ngeih zeidah tuah lai nawl na ngeih lo ahcun. Pahnihnak, na cung i ṭhatlonak a tuahmi kha you have to forgive them. You have to choose to forgive. Ka ngaihthiam lai ti naa thim la, nai thim lai. Kha tikah mi a ngaithiam zungzalmi Thiang Thlarau nih khan an bawmh lai. I ngaihthiamnak an pek lai. Kha ngaihthiamnak timi ka thuk deuh te ka van lut lai mu. Ngaihthiam timi cu thlarau hna in ngaihpiak. Thlarau hna in ngaihpiak kha. Tahchunhnak ah, tahchunhnak ka lakpiak hna si cun mi pakhat nih he ti an thangchiat la he ti an soisel la kha ti na thin a hang tuk na thin a hang tuk asinain kan chim i na thin hang hlah kha an titu pa kha a hrutmi si te ning lo te a dam hnga maw a dam ko lai zei ruangah na pem lo a nun kan a mu piak thiam ti lo a thinlung a dam lomi nih cun mi ṭhatnak an hmu kho lo cucaah a zawt a thinlung a zawt ca khan na ṭhat lonak lawng ti a hmumi si cu a dam lomi kha thinhan phu lo zaangfak si cu an huami khi va kal lo e na dam lo hi aw va ti thla kan cam piak la Na cung i ṭhatlonak a tuahmi kha mi a lungthin a thiangmi nih hin mi ṭhatlonak an kawl lo. A lungthin put a ṭha lomi nih ṭhatlonak an hmuh ve. Cuka cun pakhat ka chim lai mu nen cin kennak ding ca. Minung hi hi pa hi cu mi ṭhalo bak, hi pa hi cu mi ṭha bak nan timi khi i ralring pakhat ding chim la. Khi khi amah a si lo, na hmuh ning a si. Na hmuh ning a si. Amah si lo. Ṭih an nung taktak. Cu ruangah cun Pathian nih do not ever judge. Mi kha bia ceih hlah timi cu mah kha si. Zei ruangah a lungput taktak na hmu kho lo nangmah nih cun na hmuh ning sawhsawh. Event te ah caan khat te i na lung an ton lomi te kha mi ṭhalo zo na zoh cang. Atu in thawngṭha ka chim si lo maw? Minung cheukhat cu ka sual kawl duhmi cu kai palhmi kha nan kawl la. Kai palhmi kha nan ka ṭhuat zala pulpit cungin. Go for it. Kei cu ka ngamh taktak. Ka duh taktak. Ka bantuk ka sual kawl huami pawl kha cu ka zaang nan fak. Ka zaang nan fak. Hmuh ning a bi tukmi te. A ṭhang ti lomi nan si vang. Thluachuah nan co kho ti lo midang sinin. Kha cucu a bi tuk. Cucaah cun ka zei ti? Cucaah ngaihthiam timi cu thlarau hna in na ngeih ahcun an bia pawl khi an bia pawl khi Bawipa nawl ngaimi bia si lo. Bawipa nawl ngai lomi nih cun ṭhatlonak tuah cu an rian pei si cu anmah rian ti ṭuan ko hna si ca. Kannih cu being Pathian fa kan si caah Pathian fa kan sinak kha langhter ve ko si ca. Zeidah an nawl cu kan cawn la? Hi cu an nawl kan cawn la. We are different. He's not you. Nangmah na si lo. You are the child of God. You have to know who you are in the kingdom of God. Pathian pennak cu aho dah ka si ti nang hal i who am I? Aho dah ka si ti kha nang hal peng a hau. Keep that in mind. In everything that you do in your life, remember this. Always remember that knowing who am I and knowing whose am I will lead your life in the right path. A dingmi lam, Bawipa sin a phanmi lam ah khan aho dah ka si ti hngalh le aho ta dah ka si ti hngalhnak nih khan nun zia an cawnpiak la. Nun an thiamter la. Cucaah cun kei cu ka langhternak mi nih ka, ka sining an chim tikah hin ka thin a hang lo. Zeiruangah an hmuh ning an chim. Ka sining an chim kho nai sai lo. Ahodah ka hngal ka hin? CBMC unau hna kan hngal tuk nan ka ti zong nan nai lo. Nan nih tham cu a luan ciami te nan ka ta ko cu. Child school rawng ra i ka ṭhut dirnak khan nan ka ta le atu tiang nan hmu peng cu. Kan lonh tuk cang hna. Ka ṭhang tuk cang. Nannih cu ka ṭhanmi nan zoh ti lo le kha lio khan nan ka tah cu zeitluk in mi vanchiat nan si. Na ba tuk cu teh. Na ba tuk cu teh. Ai thleng kho timi nan pemh lo minung hi. Zeiruangah a ṭhang lomi nangmah bantuk khan a ṭhangmi na kan hmuh. Nain kan chim na la biaknak a ummi cu an ṭhang lo. Doctrine aa tlaihmi an ṭhang lo. Zeitin an ṭhang lo? An ṭhang lo. Baptist kha hrut le aa tlaihmi an ṭhang lo. Kanmah lawng minung ti an ruat. Midang zei an rel lo. Bu dang vialte he tla ding an ruah hna. Cucu hmuh ning a bi tukmi. Nan palh kan ti fawn lo. UPC zong cohlan piak ding. Zei ruangah? An pem ning te, an pem tawk te. Nina Baptist kan nan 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 te lai nain nan nun ah Trinity lang nai sai lo. A lang nai sai lo. Baptist nan zumnak chim duak ti nan chim kho la lo. Ya a chim zong an thiam lo. Ton lomi chim cu sullam bak man ngei lo. Na duh ah Bible ca tor re na duh ah ca tor rel lo PhD dong nga ko. Thiang Thlarau nan hruai lo si ahcun. Thiang Thlarau an hruai lo si ahcun na chim kho lai lo. Mi nih an tial chomi khi na chim lo ko la. Nangmah tonmi si loin. Cu pa nih cutin ti na upat deuhmi minung hi ca kan rel tik zong hin kanmah duh deuhmi kan rel cu. Kanmah duh deuhmi. Kanmah ruah nih ai khat deuhmi kan rel cu. Ngah lo ka zong kha. Ka zong kha ngah lo. Ka cu a te nau tukmi hmuning thiamthiam. Cucaah ka chim duhmi ma hi si. Cucaah ka hin cun ti tangdornak a ti ṭhan peace nei nang caah aa phorhlawmi an peace an ngei lo. Teinak um kho lo aa phorhlawmi cu mi an nautat caah aa tongdormi a ti aa tongdormi. Khan le ka chim a si ahcun peace ngahnak ding caah na tangdor i mi vialte khan upat hna si ahcun upat khawh na lai. Mi vialte upat timi alam ka chim cang la. Mi vialte hi anmah lei value in a zoh sual si nun value timi kan ngei mirang nih hin principle timi le value timi ka chim ta tlawmpal tein. Principle timi cu ahohmanh thleidannak ngei lo tein Jesuh Khrih ah unau nan si timi ka principle a si. Value timi cu ani cu cathiam a si caah doctor a si caah kan upat awk si timi kha value. Value timi cu pastor a si caah kan upat awk si timi kha value minung lei kap in kan ngahmi. Cinzah ka si caah ti value, Thantlang a si caah value, Thantlang ka si, Cinzah ka si timi kha value a si. Bawitlung ka si timi kha value, nanmah value cio si. Bawipa it doesn't count. Bawipa nih zeiman rel lo kha cu. Aa pehtlai lo. Khaka ve lo. Principle timi cu Pathian nih hihi a timi thleidannak ngei lo in bawi tlung hau lo. Cinza hau lo. Ka pennak cungah cun cinza lo bawi tlung lo ka fale nan si. I do i cohlang u timi kha God principle. Cucaah ka chimnak hika zawn i peace ngahnak ding ah toidor timi cu value in na kal ahcun naa tangdor kho ti lai lo. Principle in na kal si ahcun naa tangdor kho cang la. God principle ka tam tuk chim dingmi um. Cu zong cu kan pem lo lai mi tampi kan pem lo caah God principle in nung ti lo in kan vaivuan zingah Pathian nung kan ton la timi kan vaivuan. Kanmah le carei cio lawng in Pathian kan bia. Cucu pathum cu langhter ka duh. Kha a donghnak chim cang lai. Joy. In the Holy Spirit, joy. Nai lawm maw? Nai lawm maw kha? Pathian Cathiang nih a zungzal in i lawm u. You must be joyful in every situation that you are facing in life. Na nunnak ah na tonmi paoh ah i lawm. A tonmi paoh lawm timi cu thlarau in na ngeih lo ahcun it is impossible. Impossible. Pahnih ka chim lai na fian ding caah example kan pek na lai. Pathian duhnak le kan duhnak aa pai zungzal. Ai pai zungzal. Atu i minung tampi hi kan duh ning thil a kal tik kan i lawm. Kan duh ning thil a kal tikah kan i lawm. A si ahcun na nunnak ah hin na duh ning in thil a kalmi ma tam deuh, nangmah duh lo ning in a kalmi a tam deuh kha. Cucu kan hal cang hna. Cucaah hi ka chim lai. Hi kan chim na lah na duh ning in zeitik hmanh a thil kal bal lo timi kha pakhat kan chim ta hna. Voi khatnak one i chin chin si na duh ning in zeitik hmanh a thil kal lai lo. Asinain Pathian duh ning in thil a kal zungzal lai. Cucaah nai lawmhnak cu khoika dah um ti si ahcun Pathian duhnak kha na cohlan khawh zat in Pathian duhnak kha nai hrawm zat in na cungah lawmhnak um la. That is the principle. Nain Pathian duhnak nai hrawmmi cu zeitluk in khan na duhnak a ṭha tukmi kha na kaltak ngam. Na duhnak a ṭha tukmi kha zeitluk in dah na kaltak ngam timi chungah khan Bawipa duhnak nai hrawm khawhnak kha a lang. Nihin i innchungkhar i kan i siknak vialte kha nan hngal maw? Nan duhnak cio nan dirpi caah nan i sikmi si. Nan duhnak cu nan dirpi caah, zei nan dirpi a ṭha tuk caah, a ṭha tukmi kaltak cu foi bak lo. Nan maw ve lo, na nawl ngaih bak a hau. Nawl ngaih bak a hau. Nawl ngaih cu duhnak kaltak si ko phun kan si cun. Nawl ngaih cu mah duhnak kaltak bak si ko. Cucaah a duhnak a kaltak khomi pa nih Bawipa lung a ton bantukin Bawipa lung a tongmi cu minung lung zong ton. Asinain minung lung a tongmi nih Bawipa lung tong lo. Cu zong cu ruat deuh rih u. Minung lung a tongmi nih Bawipa lung tong lo. Asinain Bawipa lung a tongmi nih minung lung ton. Nan hngalhnak ding caah Aaron nih Israel mi lung a ton nain Moses nih cun pa lung a ton. Nain Aaron nih Bawipa lung tong lo. Bawipa lung tong lo. Mipi duh ning in siasal sal piak a ser piak hna tikah pa lung a tong ti lo. Nain Moses nih pa lung a ton tikah Israel mi lung a ton ṭhiamṭhiam. Cu hman cu a general tuk ka chimmi kha bi deuh ka lu ahcun Bawipa nawl ngaih a thiammi khan lungton hna. Bawipa nawl ngaih a thiam lomi cu tong hlei hna lo. Ka tiang kha di ṭhial chim hau lai caah kha hi na phi ka fun duhmi si. Cucaah lawmhnak timi cu Bawipa duhnak nai thim khawh zat in Bawipa duhnak nai hrawm khawh zat in naa lawm lai. Innchungkhar zongah na va duhnak nai hrawm khawh zat in naa lawm lai. Innchungkhar zongah na nupi duhnak naa hrawm khawh zat naa lawm lai. Cucaah cun nawl na ngai deuhdeuh lai, Thiang Thlarau an bawmh deuhdeuh tikah when you are fully obeyed, When you fully obey, tling tein nawl na ngei tikah you will have complete joy. A tlingmi lawmhnak na hmu lai. Cuticun a ti, if you serve Christ with this attitude, hi lungput in a ti, hi lungput in Pathian kha a rian nan ṭuan ahcun serve amah caah nan nun si ahcun tinak amah caah nan nun a si ahcun you will please God. Pathian kha nan lawmhter lai. Pathian kha na lawmhter lai. Pathian pennak fale pawl cu Pathian fale cu vanram phanh kan i zuam lo. Pathian lungton kan zuan hnawh. Aa khat lo. Aa khat lo. Aa khat lo. Kan destination aa khat lo. We are not looking for the place. We're not trying to get there. Instead, we are trying to please God who owns everything, including heaven and earth and everything in it. You will please God. Bawipa lawmhter lai. And others will approve you too. Midang zong nih midang zong kha na lawmhter ve hna lai. Bawipa na bia kan zate ca thluachuah a pek ca kan Pathian min thangṭhat ko seh.